Le plus humble décor a ses charmes, ses fées, sa secrète magie et ses fleurs à cueillir. Et la vieille boutonne aux douceurs oubliées a les siennes aussi qu'il faut redécouvrir. À ma mère. La rivière au soleil est une anguille immense, étirant dans les joncs ses longs muscles bronzés, montrant, ici, son dos tordu de nonchalance, là, son ventre d'argent comme un miroir brisé. Languide, elle s'étale en flaques de paresse, sous les 1000 essaims d'or vibrant dans la clarté, pose au front dégalé des baisers de tendresse, et cache en les trous noirs sa fraîche volupté. Une crasse d'or vert poudre la torpeur blonde. Tout est reflet, moiteur, beau silence irréel. L'air sent la menthe d'eau, le limon et le miel, et la rivière anguille en déroulant son onde. Noël Santon est une grande jeune fille, une haute fleur de sa Saintonge. Elle habita, comme la belle au bois dormant, une vaste maison silencieuse parmi les arbres sombres et les herbages frais d'une campagne un peu sauvage. Ce caractère si droit, tellement averti de certaines déceptions, qu'il a choisi la bonne route avec le consentement joyeux de celui qui sait ne pas se tromper en acceptant d'avance d'inévitables privations. Viendra-t-il ? J'écoute, de tout mon cœur, j'attends. Dans l'air tiède et rêveur qui stagne, un parfum flotte. Est-ce le sien qui va, léger, par la campagne, afin de m'annoncer qu'il vient ? Mes yeux fouillent le crépuscule, la route pâle aux arbres noirs, la lune, jaune renoncule, fleurit le jardin des beaux soirs. Viendra-t-il ? Instant sans nombre d'angoisse et de vœux tremblants. Mais là-bas, sous les arbres blancs, cette ombre frêle, est-ce son ombre ? Elle vient, n'est-ce pas ? C'est lui. Oh, chère minute suprême, mes yeux se perdent dans la nuit. Oh, mes amours que je vous aime. L'ombre va. Ce n'est qu'un passant. Viendra-t-il ? J'attends sur la route. Viendra-t-il ? J'écoute, sangloter mon cœur frémissant. Les herbes d'émeraude et les feuilles de jade luisent sous le torrent qui vient les argenter. La pluie est douce, ainsi qu'un baiser de cascade, et les oiseaux, heureux, n'ont cessé de chanter. Saveur des flots légers et des roseaux craquants. Le pied fouille la tourbe en écartant les rouges. La main coupe le fil livide du courant, et l'on a le goût frais du poisson sur la bouche. Revoici les jeux de l'ombre et de la clarté, reflets croisés qui se cherchent, se joignent, s'enfuient. Poésie des gestes humains, des corps balancés, des pas obéissants à l'immense harmonie. De chaque côté de la terre, le jour et la nuit se lancent des pétales, à travers l'espace et le temps, en pluie d'espoir, de joie, de nostalgie, de tendresse. Ils dansent parmi ces fleurs jetées en offrande au grand dualisme éternel. Et le tissu lumineux du jour et l'étoffe mystérieuse de la nuit se mêlent, dans l'instant solennel d'une attitude suprême, dont l'équilibre audacieux symbolise celui du monde. Le voile blanc du jour est un tissu de lumière.
le voile bleu de la nuit une étoffe mystérieuse. De chaque côté de la terre, ils règnent et tour à tour s'avancent l'un vers l'autre. Leurs pas sont la marche du monde, leur rythme est celui de la vie. Les jeux divers de l'ombre et de la clarté sont les différentes attitudes humaines, s'entrecroisant, se fuyant, s'unissant. Feux croisés de soleil et de ténèbres, d'amour et de mort, images changeantes et fugaces de l'éternelle ondulation. J'entends le rythme sourd des couleurs, des parfums, j'entends le frôlement multiple au cœur des choses, le verre luisant glacé, le souffle las des roses, les racines coulant leurs doigts dans le sol brun.